Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna kubweretsereni kulankhula kwa Mr Bula. A Mr Bula amanena mobwerezabwereza, mosabisa Chichewa, kuti iwowa samagwirizana ndi ganizo lokuti olemekezeka a Professor Peter Mutharika abwererenso pa mpando ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Mukulankhula kwawo lero akuti a Mutharika tidayesera kuwapatsa mpata kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino, koma tsoka ilo, ankangogona pa mpando. Chimene anapindula Malawi samachiona kwenikweni. Ndiye leronso akubweretsa chimodzimodzi kuti tikamapita ku chisankho cha 2025, ngakhale a Chakwera alephera kuyendetsa dziko, koma nzeru zokuti tibwerenso kwa Peter Mutharika, zimenezozo kwa iwowo ndi non-starter. Ndiye timati tikhale limodzi kuti timve kuti Mr Bula akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Koma timati tingokuchenjeza mwina kukudziwitsani kuti audio imeneyi tayipanga censor, chifukwa kuti amene mukuwadziwa Mr Bula, Mr Bula nthawi zina amalankhula motukwana, ndipo lero munali mawu ena mu audio yawo imene timaona kuti ayi, samapereka ulemu kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino, olemekezeka a Peter Mutharika. Ndipo chifukwa chimenechi, ngati Nyasa Voice Box, tinapanga chiganizo kuti tichotsemo mawu ena ndi ena amene timaona kuti ayi, akutukwana mopitirira muyezo, kunyoza mtsogoleri wakale wa dziko lino amene Amalawi ambiri amamutenga ngati kholo komanso ndi munthu olemekezeka kwambiri kuno kwathu ku Malawi. Ndiye mukayifuna audio imene, which is uncensored, tayika link in the description below kuti mukhoza kukayipeza ku private page yathu pompano pa YouTube. Ndipo akamaliza Mr Bula, timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndikale limene ife Amalawi tinayamba kulankhula za Peter Mutharika. Ndikale kwambiri pamene tinayamba kulankhula za Peter Mutharika. A Peter Mutharika this, Peter Mutharika that, Peter Mutharika this, Peter Mutharika that. Let me tell you, this time around this will never happen. Enough is enough. Peter Mutharika is nobody. Peter Mutharika ndi munthu wamba. Tinamuyesa ife Amalawi, tinamuyesa Pitala, tinamuyesa kuti apita mwina munthu mkulu wake ngati ali pa mpando wayesesako kumusintha Malawi apo ndi apo, ndiye kutinso munthu uja ndizakumagazi. Tikupasani ziko ndiyira, Peter Mutharika, ziko ndili, yendesani, tengani mpira uzipitani kusogolo mukachinye, chifukwa mukakachinya ndiye kuti zili ngati niyo mwamenya ndodo pamazi. Ndinu Mose, mwamenya ndodo pamazi, ndiye kuti Amalawi onse awoloka pamazi powirira paja, apita sidya lina, azikakhala mumtendere ku ziko lolonjezedwa. Ndikuwapasa ziko a Mutharika ndikumakangogona pa udindo. Kuwapasa ziko a Mutharika, iziko ili apita Mutharika, basitu, ndikumangopha malubino. Amalawi, musamayiwale, musamakonde kulira nkhwangwa ili mutu itakutemani mutu. Muyikumbukire nthawi ya malubino. Kodi mabanja amene anaphedwa abale awo, amene abale awo ambiri analumala, amene aja panopa akamva zina la Peter Mutharika amamva bwanji? Aliyense akuziwa kuti zinthu zavuta ku Malawi, zinthu sizili bwino, anthu akuvutika, anthu ali ndi njala. Yes, ndizoona zimenezi, koma sizoti zingafike kuti titenge Peter Mutharika afike pa mpando alamulirenso. Amalawi, muzikwiya, lolani mkwiyo wanu uzuke pamene pakufunika mkwiyo uzuke. Musamamve kuti munthu wina, kaya ndi omenyera ufulu, akuti iye ayikavotereni Peter Mutharika, mudziwe kuti ameneyo mutu mwake sizili bwino. Amalawi, tinamuyesa Peter Mutharika kutenga chiziko chonse chako ichi, asilikali onse ako awa, alimi onse ako awa, amphawi onse ako awa, asamaleni anthuwa, kulephera nkumagona pa mpando. Ndi muja sopano maona Chisale nkumalemera, kumagula magalimoto pakana 80, nyumba 100 chakuti, bodyguard. Amalawi, munaonako ziko lake liti lauchisiru ngati lachoncho loti bodyguard pakana kulemera kuposa atsogoleri aku America? Foolish country. This time around this will never happen again. Anthu tinakutulukirani kuti tikatenga udindo tikaupasani Peter Mutharika, amene amalamulira ndi aChisale, sitikupanganso manyaka ngati amenewo. Tikuziwa kuti aChakwera alephera ndipo sakuyendesa bwino, komanso sitilola kuti apita Mutharika azingokwera azinzawo pakana kumapasa mimba, nkukweranso Amalawi tonse kuti kwera pakana kutipasa mimba nkutiberekera, koma ana awo osamasamalira. Apita Mutharika analephera kuyendesa dziko ali zaka 75, akanaliko nditi mphamvu. Panopa kuti ayende amayendera majekeseni. Angalamulire ziko? Malawi ndi osauka, ndiofunika anthu a energy. Malawi ndi osauka, ofunika anthu olimbikira, oyenda apa ndi apa kusakasaka pa nyumba. Ngati chakudya palibe, bambo sagona tulo. Inu azibambo mundivomereza, ngati pa nyumba panu palibe chakudya, ana agona ndi njala, mmamawa chimene chimayamba kuzuka ndi maganizo. Inu mukanali pogona, maganizo amayambiratu kuzuka ndi kupita kutali kukasakasaka chakudya. Inu kumene koko musanapiteko, amayamba kupita kweni maganizo. Kenaka maganizo aja amakupasani mphamvu, koma ndipite ndikasake kwakuti mumapita kuchako. Ndifake mmaona anthu ena ali ku South Africa. Ndifake mmaona anthu ena anachoka ku Lilongwe kukakhala kudwangwa kwathu kunoko. Umene tili kudwangwa kunoko, tili ndi anthu ambiri achiyawo, ochokera ku Mulanje, ochokera ku Tcholo, ochokera maboma onse tili nawo kunoko, anabwera kuzasaka pa kampani ya Illovo apa. Kulimbikira, Mmalawi ndi olimbikira, koma tikasankha mtsogoleri timafuna tipindulire. Izinso zilipo izi zachakwerazi ndi zolephera, izi zachakwerazi ndi zolephera izi, chifukwa ife tayesesa kukupasani abusa udindo, koma mwalephera kusamalira Malawi. Amene akusangalala ndi abale anu ndi ana anu basi. Nde ndifake tikunena momveka bwino kuti this time around what we need is anthu amphamvu, achinyamata, achinatupere, thamangani nalo ziko ili. Zinthu zawonongeka mtchalichi, mukachisi mwasanduka business, ndipo muli mashopu akuluakulu, anthu akugulisamo nkhumba, akugulisamo mowa, akugulisamo nkhuku. Yesu Khristu anapita kuchako ndi mkwiyo. Amalawi kwiyani, Amalawi kwiyani. Atafika Yesu Khristu sananyengerere kapena kufunsa. Ana apa ndi pamene tinaona kuti Yesu Khristu muli ma kick, ma flying kick, muli ma blow, muli zibakera mwa Yesu Khristu. Amamenya chikhola cha nkhunda pa nkhunda balala. Awophunzira a Yesu nthawi imeneyo anasanduka mabaunsa, anasanduka achitetezo a Yesu. Amalawi kwiyani, asilikali akumalawi kwiyani, muli zii, ziko likuonongeka, inu muli zii. Bola inu mukudya, bola inu mukusamba basi, bola mukuvala jombo yopotoka yaukamwa ngati themba lopondapo. Asilikali akumalawi kwiyani. Yesu Khristu atangopanga zimene zijazo, anthu anachiona ngati cholakwika, koma mutchalichi mujamo anawunikira pambuyo pake. Yesu uja wapita, titani? Anasintha malamulo nkuzipanga zinthu zabwino. Ndakuti mkwiyo wa Yesu Khristu wabweretsa mtendere mukachisi, zinthu nkumayenda bwino. Amalawi muzikwiya mukamaona kuti panyumba pano ana anu agona ndi njala. Chifukwa chani agona ndi njala? Oh, chaka chino sitinalime mokwanira. Ndiye titani kuti chaka chamawa tilime kwambiri? Oh, tigule fetereza wambiri. Akabambe, mukakhale kumbuyo kwa Peter Mutharika. Apita Mutharika akukwereniso kachikena, akukwerani inuyo, akugwirisani ntchito, koma inuyo ndiye Mutharika akanali moyo azaone kuti ana amene ndimaseweresa akusamalira Malawi, akusamalira ana. Limenelo ndiye ziko limene lingakhalira masomphenya, chifukwa akasogolera kapena akakukwerani Peter Mutharika, Chisale muzazunzika naye, Chisale muzazunzika naye, muzavutika naye, chifukwa iwowo achisale ndi a Gertrude Mutharika akungodikirira kuti akangopambana Peter Mutharika, mukajoyina, mukakankha, inunso muli m'madzi. Ndiye izi zisanachitike, apita Mutharika akhale kumbuyo. Mukalola inuyo kuti mukhale kumbuyo, chiyambi ndi mathero a zipani zanu ndi omwewa. Munali ndine Mr Bula, nthawi zonse kulankhula ma fact, no mantha, chifukwa ziko lindiratu tikuvutika ndife. Timamva kuwawa azigogo athu akamagona ndi njala m'mizi umu. Timamva kuwawa maulimi sakutukuka m'mizi umu. Timamva kuwawa ana maphunziro sakupita pasogolo, maphunziro auchisiru ku Malawi. Munthu akafika ku Malawi form 2, Akapita maiko ena amakayamba standard 4, chifukwa choti amaziwa maiko akunjawo kuti kumalawi kulibe maphunziro amphamvu. Ndiye sitimachemerera zinthu zamanyaka ya maphunziro kulibe kumalawi. Kale ndiye maphunziro anali ndi mphamvu, pano kulibe mphamvu ya maphunziro. Wina asamakunamizeni, iyayi, kwabwera anthu akunja ku America kuzaphunzira kunoko. Zakuti siri munthu angachoke ku America kukaphunzira Malawi? Munthu angachoke kumuzi, kutawuni, kukaphunzira sukulu kutchire? Zakuti siru.